Dead on the spot ang target sa pigkasar na bypass operation sa syudad ni Naga matapos na subuot makipagribayan ng putok sa otoridad alas 10:30 kasubanggi. Binisto ang nagada na si Angelo Fernandez E. Galvez. Sigon kay Police Senior Master Sergeant Tobias Bungon, tagapagtaram ka Naga City Police Office, nangyari ang ribayan ng putok sa Zone 4A St. Clair Barangay Concepcion Pequeña kung sain ang tropa kan Regional Police Drug Enforcement Unit 5 ang nakaribayan putok ni Fernandez. Sa impormasyon, basang na sa nasubuot na nagbulnot nin badil asin nagpaputok nin 2 beses ang sospek bilang pagdepensa. Nakiribayan man ang puwersa kan otoridad na nauli sa pagkagadan kan sospek. During the transaction, kan puso buyer sa si confidential informant, ang sa ila pong napagkasunduan is worth 15,000 pesos, karibay kan more or less 5 grams na shabu. And during the course of bypass operation, kan magkaigwa na po nin exchange of items, makonsummate na si Barakalan, nakaka-sense po ining subject, na si Angelo Fernandez, kan magkaigwa ng pre-signal si sa tuyang puso buyer, kan mag-rush up na si mga operatiba sa sendang, ito mo sa lugar kung saan nangyari si bypass operation. Na-recover sa sospek ang kalibre 45 badil na may 4 na bala, 50 gramo ng pigtutubod ang shabu na nagkakantidad lampas sa 340,000 pesos. Individual na involved sa illegal drugs, na mayo talagang maray napapadumanan na sa tuyang involvement sa illegal drugs. Sayang ka sa tuyang mas magayon po mabuhay na libre, mayong problema sa luwas, na mayo kitang kinakatakutan, mayo kitang pinaglilikayan. Imbes na kita maging maray ang buhay, na-aresto kita, nakakasuhan, nakukulong, nadideprive sa tuyang liberty because of our involvement sa illegal activities, arugan droga. Asigurasyon ni Bungon, padagos nindang papaigtingon ang operasyon kontra droga, ngani makortar na ang paglakop kaini. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya.